وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла, وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: ليس منا, тхох вац, من تطير, вочу билгалонашах тешаш верг, أو تطير له. Хьажал, ليس منا, тхох вац, من تطير, цхьа вон хӀума билгало лоруш верг, أو تطير له, я царех тешаш верг, أو تكهن, хиндерг дуьйцуш верг тхох вац, أو تكهن له, цаьрга ладугӀуш верг тхох вац, أو سحر, бозбуунчалла лелориг тхох вац, أو سحر له, оцу бозбуунчера шена гӀо лоьхуш верг тхох вац. ومن أتى كاهنا فصدقه بما يقول. Нагахь санна стага шена къайле хаьа бохуш волчунна тӀе а вахана, ла а доьгӀна, цо дийцинчух и тешахь, فقد كفر بما أنزل على محمد. Цо керстаналла дина Мухьаммадан тӀе доссийначуьнца, صلى الله عليه وسلم.